Kardom nilimen sarkiri rong par lapen nili PHLC long general secretary long pen pu alang li men ke babul rong pi alang li korkanti constituency long PHLC president asi pinini tum live wang nang ko tebang la lo ke dam tang BJP atum non ningkan cap chok tang lo da dei lapen BJP atum ningkan cap chok des dame a simple a hormu isi a failure ke then nai gela lo a lambang e simple alang tu mata time me sa failure ke then nai gela lo korkanti ha war along especially teke langjuna long abang ke dake fluoride ke ong nai lo dake iron dei lapen munit atum kijun lapen min ke especially kijun alang long fluoride do la da so fluoride ajo ni si muni to masuk dah no lap no lapen ke preka kisu ta long lo amoy solo la son si arta we tum tame kisu pilong lap lo lagi lake kopi polo peta fluoride do pik pen polo la si la bang so fluoride ka pa beda je phan di muni tum la anak kip du kisu no asu heno lap lo are pi so lap lo amoy kek lap lo keng heno lap lo la ananta pinier ni anta la dakar bing lo autonomous council ke japon atum BJP ke cari pona CM pen cenglong IM atum la pen non MLA ke kibom dorsing long hang ke hai tame important ani ni la sona lang jong si alang litum fluoride ke to alang litum jun hai mante jun hai polo tang te radang no jun tha dak te ke lang jung man pen radang no jun tha jong si jun hai polo tang ni kupi posi dak rata tum han kapanung kok long te ke lang jun rata tum phan especially korkanti constituency teke langjun arat lapen nomanti constituency parkhwa long edo buthung aji long edo arat atom han ke non kachari bom BJP tum ke laga panungkuk binong lo la ke alang tum han pa phonang pa wirdanang pa system se lang tum kamatha lagi claim lagi pini ani la ana kisung e pho langjun mo wela tum de fluoride alang lok sigijun aso heno lablo non cancer ke long phanan ta la da ke risk hit ta no da ke amoy kek lablo akeng na bone cancer pini long lo lahai ke people sila important people state government pen di state government pen alang tum MLA tum la assembly long a voice raise tu nahi polo seta pini arnen tama voice a mere su ne delo tum la si la BJP at pupu tum han bang ke karbiang long ara tum kiduk kisung di dak fluoride pode poison no mati la poison ke chut hek loranta rada phan ke pe jogi phan la tu matha the polo tang te non ki bang jilang MLA tame vote joglang man te BJP atum putha BJP aphan vote joglang ma rada tu lapuson rada phan fluoride ke do dim fluoride alang lok si kapajun lang ke me ka pa banji phan filter system ke claim je phan ba inglong pen lang ke banji phan te bokhet lang sundo padak pen lang ke banji phan atu mata thesi fluoride alang lok se pajun ingkan ke par elo BJP atu ke rantang congress 15 years lo kam claim plate non 10 years ke chok elo yo BJP atu kam claim plate la si lapuson sarkar atum jong si do bom lang pelutang te karbiang long ke non fluoride alang kijun lok pen non e prangiwa hilang ke munitum cancer bone cancer ke longi asona kesu ke longi panon risk pikhang yang lo lasi e ok pran na phalang no ta BJP atum lo dak corruption chot kali di development kam ke claim play chot kali non la dak e ok pran na phalang no poison alang na pa jun fluoride alang na pa jun ta BJP tum hello non la tuma failure isila hello lasi non BJP aphanyong si tum vote pi bom lang pahai bom lang polo tang te la te ki jang langjuna ra tum parkhwa ra tum dokmuka lom la te boktera lom la pen denaghat ke lom la fluoride alang ke jun bom nang lang elitu la pena so fluoride alang ki jun pena jong itu ma somar atum nalu tum chemat hata to non de life ke lang tum lang tha te ke lang jun lom ke do tu BJP aphan vote ki piwek tum lang tha nalu tum te boktera atum phan RJ chelang tha aso chelang tha kisuk yune do ma we chelang tha fluoride alang jun pen antela daga BJP leader tum ko pilo nalu tum ke claim thaken te la si la bangso BJP sarkar aphan mangge tum parem bek nang po la so BJP sarkar tum failure lo ili tum han poison alang na pa jun fluoride alang na pa jun ili tum hana pe jogi gali development kam ke banji gali pini ani corruption party muna ga join si pini ani dagara tum gisung nang lo lasi BJP phana bang ke non 2026 MLA election bang tum parem bek nang po lapen APHLC yong si ke high lo polo tang te dak karbiang long lo especially te ke langjun dokmuka denaghat bolong bothungaji parokwa la fluoride ki ong naina jo lapen hawar ke hadalo especially most affected ke la dak te ke langjun la langtuk rong la pen langtuk tokbi di rong ramsing rong pen chenglok katiso rong la te boktera an ke fluoride area side lo kapuli rong hang lo la si la hai along fluoride alang kapajun je dai phan isi lang ke banji phan inglong pen lang ke banji phan la pen la dagar arab to phan di jal jiwan mission asona tha mesen alang ki pi thek je phan ingthir je alang ki pi thek phan fluoride alang pajun je dai phan mangke itu me PHLC pen mangke kam claim back to la pen so sai ke back to hello ni rat phan pajin ngong to